No, sí, sí, la acabo bien, la dejo así. Y del segundo par. ¡Ay, qué buena! Y del segundo par. ¡Ay, qué buena! Esto ya es, ya está casi cocido.